Negeri 1 si Jamal Pola. Bapak Ibu hadirin sekalian, inilah peserta dengan nomor undi 10 dari SMA Negeri 1 si Jamal Pola. Tepuk tangan yang meriah. Horas Madidita Sanhunda. Mang perbual pargos sinami paridan na susuk parlopan na tabo naniyalap manogot tinaruhon potari leamang perbual pargos sinami lunga mangaradi hamu melihat mamang lunga mangaradi bihamu atau mamang alu-alu damang matu o punta mula jari na bolon si topa hasiangan si gongo parlutan si leon air tatio asa takas na di benua mau lihat imamang laos alu damang mamuse tu amata raja dohot inata suripada laos alun manusia tu si tuan natoro oh ras mamang parbual parbusi bunga dia luar damang be tong amang parbual parmusik nami songo padong ni si dua-dua mak Rita songo bonang nigala tiyo songon aek mata mual jumpa mana jinalahan dapat nani luruan organisasi rumah binuat batu hula alamar mula dan sudah nadi tanah on bahaya damang ma godang mula-mula laos pada budamang ma bugodang soba-sobai mau lihat di mamang bunga di wedang be godang mula-mula atau mamang songon paduk ni si dua-dua hisik-hisik di pargadongan molo marhusip marhatadongan ale kami amang perbual pargos sinami kami marhusip dang na marhatadongan atau amang perbual pargos sinami baik dalang ma godang husipi
lihat ima amang. Bunga di bedang begodang pusip-pusip. Songon patok ni upa sama. Saat-saat isulu saat butian. Saya saat maun, saat gabe, saat horas. Bahid damang ma, godang hasadani, laus paru damang ma. Godang sitio tui, asa saat nauli, saat nadenggan. Ban mama. Baik, demikianlah penampilan dari nomor undi 10 dari SMA Negeri 1 Sijamabola. Dan selanjutnya kita akan